neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadi-gadi. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha nyang ka na cucoe, seperti duek di tenda. Alah, tapeugah aju, maba tiga tawoe, pun lah. Nyang ka na peurumoh, trok keudeh meudoa cit. Man peue lakée Teungku, lakée jodoh. Man ka na Teungku, lakée tamah. Meusé na geuba peurumoh geuh, geukheun bak peurumoh nyoe gata likot. Nyoe takheun amin beuraya. Amin geuyue kheun beuraya, doa beu geuh. Bèk deungoe peurumoh geuh. Lam até geuh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk. Sabab saboh keunan likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah ureueng geudong, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh likot han deuh geudeungoe. Geuseuôt, "Amin." Sangkira deuh geudeungoe ngon aneuk batèe geucok bak ulèe geukhok. Bèk macam-macam keunoe bak tutu geudong dong nyang meunoe. Ternyata peurumoh gobnyan na doa khusus di likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Di malaikat ka muman di tabunoe keu nami nyoe ka peugah bèk. Ikeue lakèe tamah likot peugah bèk lé, nyoe kuantok ulèe bandua jadi biak that keu malaikat. Rupanya hana deungoe lé, ya. Nabi Adam, oh, lheueh neumeudoa nyan, meudeuh deuh Siti Hawa, deuh Siti Hawa teungoh neujak-jak. Beudôh Nabi Adam treun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Ara-, oh, nyang meunan bukét that nyoe Jabal Rahmah na lam Padang Arafah, bak teumpat wukuf ureueng jak u haji. Al-Hajju Arafah, haji itu Arafah, wukuf. Ureueng jak keudeh, meunyoe teukeudi hana geuteumeung wukuf di Arafah, kon haji gobnyan. Maka teukeudi tajak u haji, sakét teuk, teutap adak beusakét iba lam Padang Arafah. Beumaté teuk bah maté lam Padang Arafah, ngat nan haji nyoe. Maka ureueng jak umrah hana wukuf, maka kon geuboh nan haji, haji kecil istilahnya. Ya, kan? Ka jeulaih? Nabi Adam. Nah, ini kalau lagèe manasik haji nyoe kan? Nabi Adam beudôh jak meureumpok Siti Hawa, watèe meureumpok Siti Hawa, hana tanyong-tanyong bak Siti Hawa. Hana jak tanyong meunoe. Hana jak tanyong bak Siti Hawa, ho kajak. Bak soe kapiôh? Ureueng tan peue nyoe. Cit dua geutok. Watèe meureumpok Siti Hawa, jiteubiet su bandua lam babah. Kuta jiteubiet su. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe. Kadang meubulèe tan, bri beudôh. Oh, baik dah mutu ka tiap malam, ya. Meunyaték juga. Rabbana zalamna. Wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureueng nyang Aneuk Nabi Adam doa ju, hana keu lagu, meunyoe meurumpok ngon Siti Hawa, keu lagu meuti krek, hana. Keu lagèe akai tanyoe. Jadi, ya, lagu. Ka meureumpok inan na duek-duek ateueh tutue geudong, watèe seupôt ka peugah kheun mani na. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Andaikan waktu bisa kuputar kembali, andai kata watèe jeuet tagisa bak thot, teuntèe umu tanyoe meugisa bak thot, boh geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe meugisa bak thot, kon payah sôk pampers lagi. Geutanyoe nyang tuha payah sôk pampers meunyoe meugisa bak thot. Manyak nyoe, manyak nyoe, nyoe tameugisa bak thot. Hôi jak kon lôk bak thot. Bèk kheun-kheun lagu nyan. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Rugoe dua boh teumpat, rugoe donya, rugoe akhirat. Sabe-sabe meudoa Nabi Adam, doa Nabi Adam dalam geutueng lé Allah. Doa Nabi Adam mantong meusangkot bainas samawati wal ard, antara langét ngon bumoe. Pajan barô trok doa Nabi Adam u langét. Di saát Nabi Adam geutawasul doa, di saát Nabi Adam geukayét doa geuh ngon Nabi Muhammad, iteubiet su lam babah Nabi Adam dudoe, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad. Di saát watèe geukheun ngon beureukat Muhammad, rupanya aras meugok-gok aras. Ya, watèe geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad," aras meugok-gok. Nan tupat aras. Ih, ka lom, nyoe ka hék dakwah nan deungoe. Aras bak geugilho lé Nabi Muhammad ngon silop bunoe keunan. Ah, bak langét nan tupat langét keutujoh. Latih langét keunam. Nan deungoe dakwah. Sibok nam pue droeneuh. Rupanya watèe neukheun meunan, Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugöt, kheun Allah. Ya, pat katuri gohlom kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watèe neupeugöt lôn ya Allah, "fayanfukhu min ruhi," watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Watèe geupasoe roh, roh iék bak ujong gaki. Itamong iék roh bacut-bacut keunoe trok bak dada. Watèe trok bak dada iék keunoe bak rukung. Watèe trok bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. Meubeuet ulèe Nabi Adam nyan. Sat meubeuet ulèe. "Ra'aitu fi qawa'idil arsy," lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Nyan geukalon lé Nabi Adam bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, bak keulileng tiang aras meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, 'oh lheueh nan droeneuh na nan Muhammad. Muhammad nyan peue makhluk hana kuteupeu lé lôn, kheun Nabi Adam. Tapi nan jih luar biasa, ya Allah. 'Oh lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Artinya Muhammad itu satu makhluk yang sangat mulia, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Ya. Maka geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Beutôi gata, hai Adam. Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Bak keuleumbu Ka'bah meutuléh la ilaha illallah ni, Muhammadur Rasulullah. Meunyoe neueu bendera, bendera awak Arab, ipeugah gamba bak kurma di bak. Bak bendera na gamba bak kurma. Keupeue ipeugah bak kurma nyan? Menandakan bahwa keusuburan nanggroe Arab nyang na timoh sibak kurma. Ipeugah di watèe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iyup iboh gamba peudeueng saboh. Keupeue iboh peudeueng di miyueb la ilaha illallah? Artinya, nyang meukaleng ngon la ilaha illallah, nyang ingkar terhadap la ilaha illallah, ngon peudeueng tapeudeupat. Ye, ban nanggroe gob na galak. Sangkira lagèe si Sukmawati nyang ejek nyan baroesa Arab di gampông lôn ka abéh. Di Jeddah, Teungku, soe na jak u Jeddah. Meunyoe na neujak u Jeddah, ureueng nyang jak haji, jak umrah, biasa iwoe Jeddah, kan? Nyan di Jeddah na masjid saboh, Masjid Kisa, masjid koh takue ureueng. Nyang koh jaroe, koh jaroe, nyang koh takue, koh takue. Nyan tiep-tiep uroe, bèk salah lôn tuan lé uroe Hamèh. Uroe Hamèh dah bèk salah. Nah, watèe lôn jak uroe nyan, trok keunan malam igunci, masjid nyan itôp malam. Sampai lôn kalon ureueng seumayang bak jalan, sampai lôn cok HP, lôn hantom pernah lôn foto gob, hantom pernah. Tapi roh lôn foto sidroe ureueng watèe nyan geuseumayang ateueh jalan di Jeddah nyan. Ipeudong moto bak teungoh jalan ku, Bak binéh musoh lôn keu bak teungoh lé, peudeuh meunan, na trotoar teungoh nyan. Ibuka pintoe moto, icok musala, iseumayang. Moto cukup mewah, iseumayang bak jalan. Masya Allah. Itanyoe lam Chevrolet gob taduek hana teuh seumayang. Nyan keu meuseujid nyan ikoh takue ureuëng. Jadi lôn tanyong kiban cara ikoh. Ikoh icok jaroe jikak u likot. Iba ju lam kawan ramé teungku nan na tenda lagée nyoe ipeugét. Ikeue meuseujid ipeugét tarup cit, teubak uroe seuuem that. Ipeuduek ju ureuëng inan. Ipeuduek ju sab jaroe meunoe meutipui. Beudôh ureuëng nonton, icok peudeueng itak bak takue, buam itak, putôh takue sigoe that. Tajam that-that peudeueng nyan. Nyan hana lagée trauma ureuëng. Keupeue ipeugét meunan dikeue kawan ramé nyoe, supaya ngon ikalon lé ureuëng bék mudah-mudah that jeuet ejek-ejek agam. Ipeunonton bak aneuk miet, keupeue ipeunonton bak aneuk miet? Supaya aneuk miet nyoe meukeumat lam dada, han ijeuet ejek keu agama. Han ijeuet ejek nyang kong-kong. Tapi bak nanggroe geutanyoe teungku deungon alasan macam, han jeuet ikalon lé aneuk miet, pakon? Karena trauma aneuk miet, pungo. Peumeuhe-meuhe teuk, uroe nyoe trok bak aneuk manyak baroesa jijeuet hina agama. Nyang tuha hina agama. Ci neukalon saboh uroe nyoe bak Facebook Abu Chik ureuëng gasien.